Khowai hangkorni bisingo khopjak Champawar Sikaribari ADC village o tongma Daguma kamio tongnai takhuk Santosh Debbarma bisi 15 hai jora romwi sak hamya wngjak. Rang puisa kwrwini bai kaham sakham nogo sak nairwi manya. Santosh Debbarma tabuk Khowai sakham nogo sak naijagwi tongo. Santosh Debbarmani bihik kha gwnang maya gwnang lukurokni thani chubachu sankha. Bwsaini bagwi A positive thwi nangwi tongkha. Kebo rwna muchungkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. 6009728322, account number 8106011853339. Je mo nini sak hamya kwlai nini tam kwlai? Ani logi ani kwrwi ani bwsai kwlai. Oh, bo sak hamya mani bwswrwk balok khna? Bo sak hamya mani 10-15 bosor wng khna. Oh. Bono bo sakham rok thalang nai khe? Bono puila twlang kha, Sibsar o twlang kha ang, nokni jaga jumi rok bo bes kisi se tongmani phal baiwi. Arpore Sibsar o kiphilwi nogo sacha sanai tonwi teisa GB twlang saka, oro Khowai tubui GB ni hoite FIR rohorwi GB thangwi bono pas soi ba laisi phunukha doctor rok bai, phunukma bisingo bono dialysis khaina hinwi doctor rok sawi dialysis khairikha. Arpore kheno dialysis khainani tei no sapta o char bar khaina nangnai hinwi sao, hwnkhe char bar khlaikha ang kosto mosto khaiwi rang ri kwrwi tei phano bini jaga rok musu rok misi rok phalwi ani ration card rok bono rwo phone bak rok phalwi ang bono dialysis khlaikha char bar, hwnkhe tabuk khai thwi mang nango, thwi mang nango chwng somni thwini pula gwnang thwi kwrwi nini bwsai sago hinwi doctor rok sawi ang bono jogajog khainai bwkha buya bini bai hwnkhe thwi rok kom bes tabuk se kono to nang tongo manya kunu mote kaisa eko oroni dara song kaisa nini, kusu balai ya ano kisa nini bwsani tam group thwi? Ha? Tam group thwi? Oh, bini group hwnkhe A positive group. A positive na. Hwnkhe tak ni nini bwsai ni thwi dana bagwi nwng lukurokno tam kok kwchana? Lukurokno ang kobogo kha gwnang maya gwnang lukurokno ani bwsano kisa thwi rok khaiwi bebsta khai rimana nang thung. Hwnkhe ang tei rang puisa rok bo aswk ani kunu phunu kwrwi kha. Bono phalwi khangnani moto phunu si pala kwrwi kha, ang kisa thwi thwi tongkha ani kuna phunu manwi mungsa phunu phalwi tala khang thwi mano twlang se hinwi khangnani moto si kwrwi kha. Ration card bono rwdi kha, musuk misi phalwi kha, bak tok phunu phalwi kha. Kila tubu phalwi kha, rubber bagan rwdi bono rwdi kha. Kota phunu kwrwi kha, ani bwkra songbo bongni jaga rokno rwdi nai rwdi kha, hamri maya. Rang puisa rok kwrwi mamang chwng ari thangma jaga phunu naina moto kwrwi kha, hwnkhe tabuk khai kha gwnang maya gwnang rokno ba je chukwi ano khoroksa khoroknwi beha khaikhe ba ang kisa pansi sima hinwi ang mane khlai da ati hinwi ano ma khlai. Nini bwsaini mung khe tamo? Ani bwsaini mung khe Santosh Debbarma. Oh, nini chwrai rok khorok bwswk? Ani chwla rok, chwla masa bwrwi masa, bwrwi khe okra, chwla khe bwswk. Nwng bo para, bo para? Chini abo hwnkhe ponchayat khe Sikaribari, Sikaribari ponchayat hwnkhe ang chwng tongma mung hwnkhe Dagumabari. Oh. Tabuk je nini bwsaino sak hamwi lukurokno chubachu sankha. Ang ani bwsaino hamya bagwi hamna muchungo. Rang puisa rok kwrwi kha, ano kisa chubachu rwkhe thwi ang chubachu sano. Hambai.